Hujan deras yang disertai dengan angin kencang melanda kawasan Cibubur dan sekitarnya pada hari ini Kamis, 13 Oktober 2022. Dalam unggahan video pada akun Instagram Kabar Cibubur 24 jam nampak di kawasan rest area Cibubur angin kencang disertai hujan deras menerjang area tersebut. Akibatnya akses warga yang melintasi jalan desa terganggu. Kini warga bersama petugas BPBD dan damkar sedang melakukan evakuasi. Ada 3 pohon besar yang tumbang, 1 tiang listrik, tidak ada korban, hanya akses warga yang terganggu, kata Kepala Desa Cogreg Parung kepada wartawan. Kemudian pada unggahan selanjutnya menampilkan pohon tumbang di kawasan Munjul depan Gang Buni, Jakarta Timur. Pohon tumbang terlihat melintang di sekitaran area Gang Buni menyebabkan sejumlah kendaraan tak bisa melintas. Banjir dan sejumlah pohon tumbang juga terjadi di area sekitar Jalan Raya Kelapa II Wetan, KDW.